gusama nubwo wandiko natwe hari ikintu gusa kimbakiye ku mutima. Kubaki? Yeah. Kutabaye. Shalise gusa n'ubujya mukobwa wa Mukati baramuhotive kuko dufata kijya kintu nawe yaba ari wewe bari kugwa mu rujya mutego. Mugana uragayana kandi wewe uragayana. Wewe si wambwiye uwo mugambi. Ubu rero harageze yuko ibyanje bitangura gupfa nabi kubera wewe. Twubahane ntabyo nkeneye. Kubahana bibaho ariko umuntu yakosheje akakosora urumva ko ari byiza kurusha. Sha mugamba kini bire muri kundi mukobwa ibyo aho rambigira nta kintu kimwe biza gutanga hano biza gushikana. Ariko gusumenya ikintu kimwe manje fafara gukunda kandi agukunda tro kandi wenda amaze kubona gutari mugenzi kubera iki wambeshe hamubuga cuza ngo twakoze amakosa. Amakosa nawe yirengeye ahubwo mbere kera ariko gyagararenga cyuso kugene n'ubundi numva ukwantera amastress gusa ibindi bibazo hawe nyiza. Utamaye inshuti yagenze Debora hano boya mukuru wa mushiki wawe waruzi karanyanyaye niba sine nakubwiye cyo mu bwacu duteza isoni harapandiraga nakora n'ujya muhungu ntatangura kumugara ko arazunguruka amereka ingidi byanda gutakiye buri byarangiye gute sasa niki kila mtu kivyake mana yanjye Bujya mukobwa wanyu azoronka abo bahutsa bake. Uyu mukobwa ndabana n'umutima wanje wose. Urukumbuye muranzi naye. Nama ndakubwira iyo ngeso tuyibana haki na nyine mu ruziba gusa. Ingeso ntiwe ninde yo ukwiza kwagusize mu nzu umeze nkuko. N'umushitsi ukamufata nkuko. Ego kweli iki. Uwo mukobwa ndabana n'umutima wanje wose. Nama nakubwiye ni uburangira ntazo kwikonza ngo mubane ufise ngiyo. Nuko ari umushitsi ukamufata nkuko. Ariko Ines ndakubaza. Nene natumye bibuka byakabaye. Ariko none wibuka ko nakubwiye kujya mu ngo mutazoshobora. Ne wa mukobwa. Ntabwo noshobora dusohoke kutufira mu mpamvu agenda. Ewe nagenda n'ahandi sinaguma. Ne ameko murandenge. Ansaba. Icara. Nyimura. Ko twobeka. Ibi bintu musaba ko mutugiriza mwebwe ni muri bari. Nako muteye isoro. Sister, ingora. Sister, kuri kurari habaye
biteye ubwoba. Sister mbwira wabaye iki? Habaye iki? washaka kuba amahoro kuri ko nkomeza uko Abangu bameze gute? Naje mwese muri bamwe kuko nawe uri umuhungu. mbwira vyagenze gute? Uca uri kurarira abangu tureba bimeze gute? Uziko mvuye ko mvuye kwa sheri wanje mama akambwira ko afise uwundi bakundanye. Wala? Cyari ko ntangaza bitagenze uko. Sister nawe ndasubiyeho. Ujya umuhungu Liste ntabwo yigeze gukunda. Urukundo ariko arakubwira yarukoreshejwe na deception. Gukunda umuntu bagahebana atani ndwi haciye ngo aragukunda. Ntabwo yigeze gukunda ahubwo ni deception. Gusa Paul azi wawe kugira ruhura. Uratanguye amajambo yawe. Umva icyo ndakumenyesha coco. Liste ndamukunda. Guhera ngira nubwo uhoze ikintu kingana gute. Namutangira kubwiwe. Nkapfa ariko nkabona ko abaye. Sister, udahinduye ingendo bishobora gukomerana. Chef, ntitwari bwicarane ngo tuyage neza nkuko twisanzura. Ubu nizere ko mwe narahuma mu rurimo rusoza. Sabla. Ino byagiye narahuma. Ifise urundi rwego maze kugerako. Chesi nibaza. I don't know what happened for her. Gusa muri jewe ashobora kuba bitameze neza. Sinkimwumva nkake. What? Listen, oya vrem. Ndabona ari wowe udashoboka. Ushobora kumbwira gute ngo nturi kuramwiyumvamo? Why? Urashobora gukunda umuntu utiyumvamo wewe? Rahuma ni umwana mwiza, Rahuma ndamuzi. Eske ndagusigurira incuro zingahe? Ishimwe kibanza cyanje. Cyanje muko nyene. Ushaka nkuri. Je sinkimyumva. Ndumva ata complaining yo ha. Listen, urambabaje cyane. Sinari nzi yuko wofasha ugakunda umuntu kandi utamukunda. None nk'ubu Rahuma azombona gute je nk'umugenzi wiwe ntura ko duteranije. Arakubona uko nyine yo kubona. Nta n'umwanya afise munini wo kuguma ngana mu byamajambo yawe. Ibiki bararashe. Vipi kwanza? Poa tu. Uri mu bigi mbe? Ko nandika ibintu birayaretse aba bantu banje.
sister wari ngaha. Sister wanje. Niwatumye azuriruka kumenga harone ko arakwirukanza. Sha wapi. Uzi ukuntu Lisa ntazo kunkubita. Kubera rya makosa je nakoze. Listen. Ariko nta kindi kintu yakoze uretse kwishofa gusa. Niko kabisa gusa ndicuza. Okay. Ariko rero tu sitongera kunurya muhungu kandi cyane. Ariko no plan igomba dupange. Sivyo. Which plan? Ngomba